Whaafafonga I talafonga le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page, male ala ata le malo le TV iwa. Le si whafonga o Samoa, le 2AP. Talo falava usi mai ala ufa afofonga ya tātou talafou mōli nei tai au. E se fulu tasi le awha I o wha alavelave tau ta avale na ripotia I to tonu al wha ala potopotonga o tau I o wha alavelave tutupu wha afuasei po o le ACC mai a Januari o le tau sanga nei se yo mai I le masina na te nei. E se fulu tolu na wha amawina sa manunua mai nei wha alavelave mai to a wha sa maliliwai. E au fiai masita mai titi tolu tau sanga le matua. E leo se numera la titi e peo na wha ailoa le sui o le ACC ia le malu penia mina anai. Ia o si tia la vai lunga numera wha lave. Si tia numera la tau e afia mamanu no. Ai mai se foi o le numera la tau e wa mausoi fua. E ui I le tele o wha la wiloa e tau fiai le avita avale o nā ma le avita avale sawa sawa. Pe tai o nei wha lave ua wha amawina sa tula I mai. E mafua mai le avita avale ona ma le avita avale sawa sawa. E to alua se fulutasi le awha I le au malanga le tamaita I palemia e au fiai nisi o minista ma wha au lulunga o mta ngā ruenga ma wha ala potspotonga le malo ua tuua le atunu o mo le fonutanga le atoa o Samoa e amatalia I le aso. O le nei fonutanga o le atu li luai nisi o mata upu e tatau o na whaia iai se wha ai unga. Manisio mata upu ua mai o na whaia iai wha ai unga I le masino o kitopa o le tausanga na te nei. E au fiai mata upu tau wha atoanga ma whai ngā whaiva, so I fua maloloina, a oa onga, waenga tau whi malanga inga, wha apea li si iti o le atina e tau tangata, tā whawhao mai mua mai I Samoa. O le naunau ta inga o atunu o e lua, o le si iti o ta mau ainga, e alai le ngā lulu e wha atasi, wa wha asoa to mai I le wha atino ngau ngā luenga. Wa avele wha amua mua le taita e fono o le komiti wha atonu o le pulenga o malai wa alele, ia li a taua isi kuki puni walu. E toe wha alelea le malai wa alele wha awa malo I whaleolo, ma le malai wa alele I whangalii. A wata penanga o le fonutanga taita I o malo le tau pulenga, ia o kitopa I le tausanga fou. I le wheilua inga ale au wha asalalau ma le tamaita I palemia le vaiaso na te anei, na ia ta uai e iaiva alele wha apitoa o le amalanga mai ai nisi o le au sufono, ma e matua I mana o mia le leo no fuanga e te tau o na paka ai wa lele. O iei fo I le wha amoe e talo sanga ia Amerika Samoa I lana malai wa lele, pe a whai e le lava le avanoa I le tato malai wa lele. O le mautino alo o solo nga lelei pa ngota ua maa ngalo mai le whale pui pui. O le autu leo se pol kalame wha ala wiloa le mta ngā luenga o leo leo whale pui pui ma leo le tue fuata ina. O lo wha ngā solo I totonu o afio anga. O le nei pol kalame ina ia toe tapu e o langa o ila tau sa tuli o la tau wha salanga I le whale pui pui. O la sto na ina te anei na wheiloa ia tua ile mta ngā luenga I le afio anga o mta utu I le whanga. I le manu lauti o le ngā lulu o tangata I te tonu o ainga manoo. E wha wheiloa I ma toe avato o la tau tangata sa no fusala. E ola masoi fua whaatasi I se si o manga fia masaonga le mu. E au noa ma le tusi lima ma whai upu I le manatu o se tangata sa pango tā. Tā ua le sui komesina o loo wa aia le whale pui pui tānu malala. Ia li a taua Samuelu Afa Masanga. A le lei o na awa oina o tātou tangata I le tāu o le lātou langolango ma whaasoa le toe tapu eina. O lango I lātou sa no fusala I le to ese. E le tau mate o se sao tāua I lea I le tāu fia. O le toe a fio I lātou sa tuli whaasalanga I le whale pui pui ma le toe whaia o se soli tūla fono. Talafona mo le nei tai au, ia manu I te le whi au mga luenga o le awhia ngai ma le atunu o. Whaafafonga I talafonga le 2AP I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino mai ngoa iai I lunga o le 2AP Facebook page, male ala ata le malo o le TV iwa. Le si ufafonga o Samoa, le 2AP.